No sabés. ¿Qué? Se me apagó el celular. Iba por el día 50. Oh no, ¿qué me importa? Jodete, lo hubieras cargado. Only worry in age and only a perfect vlog te cai um. Que no precisa of brain rot. Perdón chicos, que no estaba no pensé que no. Ay, wow. Un amigo de colegio, bueno, pero bueno. Bueno chicos, tengo que ir hablando con mi amiga, estoy hablando con mi amiga. Hola. Hola. ¿Podemos ir a tu server party? ¿De qué juego? ¿Qué? Es que me quedé chicos sin servidor de Romulo, no, porque me lo quitaron porque Romulo, así que me lo quitaron chicos, esto es imposible, no me lo puedo denuncie increíble. Comentario, ¿cómo se hace para...? Chicos, tenemos el primer brain rot. Ya tenemos el primer brain rot que necesitamos para menos. Sí. Bueno, necesitamos music. Me voy a poner esto con... ¿Dónde está mi peor brain rot? No voy a cambiar esto.
Una. Sí, tengo un garamadundu. Chicos, están mal de la cabeza. No. Chicos. Chicos. Es una locura, ¿no? O sea, literalmente pareció un garama de un yun yun. Ni siquiera me lo... Oh my god. Chicos, what the fuck. Perdón chicos, estoy muy loco. Esto no puede ser. Ahí lo voy aquí. Listo. Miraculous. Ay, reino acá, heaven. Chicos, what the fuck. Chicos, no sé por qué, pero... Necesito conocimiento. Oh my god. Frenesí congelado. Oh, papeleo, ya lo tengo. Bueno chicos, en este video sí estamos llegando a la mitad. Bueno chicos, ya tenemos todo. Vamos acá, tenemos esto acá. Entonces mi chica y a la computadora, mi computadora es un poquito grande. Bueno, ya está listo. A ver acá, acá. A ver acá tenemos. Si yo tengo lo tengo en una cuenta, no tengo. Y también tengo otra cuenta, si no tengo también tengo también tengo pero no tengo aquí. No tengo la ay, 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 ay. A ver, a ver, a ver. La suerte aumentó de 50. Esto sí. Chicos. ¿Ustedes qué dicen? Para mí que sí, para mí que sí hay que cambiarlo. Hay que cambiarlo. Por ese épico. Ni siquiera me acuerdo que hacía ese épico, pero daba como 50 de otras plantas, no sé, algo así. Bro, este tiene nivel 11. Nivel 1, nivel 1, nivel 5. Etcétera, me estoy aburriendo, chicos. ¿Ustedes saben si tengo para jugarlo? No, chicos, no tengo, no importa, no vayamos de hacer esto.
Ya tenemos Brain Rots. Necesito los trolaleritos. Uy. Ya. Ya, chicos. Chicos, por favor. Chicos. No me dieron. No me están dando los Brain Rots. What the fuck. Bueno, no importa. ¿Ustedes cuánto tienen esta suertecita de acá? Porque no sé. Quería comprar Rey Limón con Robux. Lo que pasa es que me quedé sin Robux. Bueno, mañana me voy a comprar y lo voy a comprar. Pero ustedes no pueden verlo, pero dentro de poco lo van a ver ahora. Cuando en el próximo video. Chicos, vamos a jugar el Endminause de Plantas vs Brain Rots, que es a la noche. En Argentina, acá a la noche. Y bueno, papis, andar con toda. Bueno, chicos, miren, les voy a mostrar lo que tengo. Bueno, tengo Brain Rot. Bueno, el juego Brain Rot es este. 99.3 por 1000 por segundo. Después tengo este de 42, que es el Rey Limón. Este de 3000. Este de esto. Bueno, tengo muchas plantas secretas. Acá atrás tengo mis mangos. Uno que da 19.000 y otro que da 13.000. Y acá hay uno que tengo nivel 4. Esta puta llega al nivel 5. Y esto tiene nivel 5 y literalmente este da más y tiene nivel 4, güey. Este tiene nivel 5 literalmente. Ay, chicos. ¿Ustedes vieron eso? No, chicos. No, chicos. No, chicos. No. No puede ser, chicos. Ninguno. Ustedes se dan cuenta que ninguno de los Brain Rots, que casi ninguno, no me da el Brain Rot. Es como medio lagueado. Bueno, chicos. Me anda medio mal. O sea, no entiendo. A ver. Mira, me subo acá, me pongo acá. Y me voy a meter acá adentro. Así como va a terminar el video. Bueno, ni eso. Bueno, chicos. Para. Bueno, chicos, nos vemos en el próximo video. En una nueva aventura por mi canal. ¡Chao!